Tobpinai ku ngaavi', iti nopo nga pangakanan do mi hun sup do bogok toi ko sapi. Om nah, iti nopo nga tonsi do sapi, mi sup diho. Nah, iso nopo i kavasian do iti, tobpinai ku ngaavi', nga iti. Iho nopo nga kolopok mantad do kuhit do bogok. Iti nopo nga do ison diho mai kakai kokotopon. Kolopok mantad kuhit do bogok. Opoto vagu bo tobpinai ngaavi'. Nah. Mokop vagu. Ngam ya. Om. Haleluya. Tuhan yang Maha Esa, berkat. Tahi Tuhan dengan pada kebebasan saya. Tuhan Yesus Kristus. Sembahyang semua. Amin. เจ๊ไปซื้อมาทอดขายเลยไหมอะ ที่อยู่หน้าบ้านเนี่ย เท่าไหร่นะนี่ อันนี้เท่าไหร่นะนี่ One bowl, how much? 40 baht. Lebih kurang 5 ringgit setengah lah. มันมีแดดตอนนี้ทำไม่ได้ เดี๋ยวเสีย Sup dau tobpinai ku ngaavi'. หน้าฝน เราต้องทำหลังคาไปร่วมกับพวกมันไม่ได้ จะเลอะ But you need, this is sugar, right? You need to do a little bit. มีคนรับอยู่แล้ว Kuang nopo loso dau nga buli nu kapasan do onuan dia do loso dau poingkaa. ไปทำขนมไทย Omungan no vagu diti togi-togi, om iti. ทำน้ำมัน Nah, tobpinai ku ngaavi'. Kangkung, kangkung, kangkung do iti nga minaan diho pogohok ko ajak onuan do ingkaa. Oh, koyang aku dia tobpinai. Omungan no vagu diti. Au suka onungan iti. Au suka onungan iti nga ongig bo iti. Omungan no diho om togi-togi. Kivaa di vokon di au anangan do togi nga tau, iso anangan do makan do togi. Kivaa moboos do kohingot do cancer togi, kivaa boos do au avasi togi ka nga. Obituahan nopo om au i monguhakan po tokou. Bah. Topun-topun. Kiza pabun. God bless you. Haleluya. Makan jono dikia. ถ้าจะไปทางนู้นน่ะ จริงๆ ยังทำไม่ได้ ต้องหาห้องพัก Ya. Omok. Iti nopo bihun dau nga mantad do bagas bo. Tobpinai ku ngaavi'. Iti nopo nga tonsi tobindugu mantad do sapi. Anangan zou do sapi, buli kano makan do bogok. Aiso anangan zou do sapi. เซเว่นน่ะ ถ้ามันให้เช่านะ เช่าทอดไก่มันคือแถวบ้านหนู ซุป โครงไก่ทอด Tambah sup. เฟส ตรงทางที่บ้านอ่ะ เซเว่นอ่ะ ที่ตู้กินน้ำหนึ่ง